News Sindh Express news, report Shankar Lal, bureau chief Ghotki, D S P Rohri Huzoor Bakhsh Solangi سان office ۾ human rights unity foundation Pakistan جي قيادت سان تفصيلي ملاقات، روهڙي ۾ وڌندڙ بدامني، انساني حقن جي ڀڃڪڙي ۽ معصوم نياڻين جي اغوا بابت اهم گڏجاڻي ٿي، ڊي ايس پي يقين ڏياريو ته مسئلن کي حل ڪرڻ لاء ايڇ آر يو ايف جي نشاندهي تي ڀرپور نموني ڪم ڪنداسين، ملاقات ۾ مرڪزي چيئرمين ايڊووڪيٽ الاهي بخش ميتلو، مرڪزي جنرل سيڪريٽري عبدالمجيد ميتلو، مرڪزي وائيس چيئرپرسن آپا Zubaida Ghanghro, general secretary ladies wing صوبه Sindh Parveen Tariq, general secretary Karachi division Muhammad Tariq Qazi, نائب صدر ladies wing division Sukkur advocate Humaira Mangi, صوبائي اڳواڻ عبدالله مهر، صدر تعلقه روهڙي محمد سعيد چنا، نائب صدر Habib Ullah Shambani, joint secretary Muhammad Sachal Solangi, advocate Iftikhar Metlo جن شرڪت ڪئي. News Sindh express news Ghotki.